Belaino kha hamya wnglaijak chini Tiprasa rokni, tamni hinkhe chini thinangno naharnai khe belaino mwnakjak. Tabukbo omohai baksa baksa bororok sakni borokno sinina naiya kho. Phiyaba salsa thinang boro sogwino belaino mwnakjak. Au khapang takhuk tei bukhuk song, omohai kheno Tipra Mothani wngwi 13 ta seat kwplai wngkha. Hingkhe phaidi chwng tabuk saimalaiano o 13 ta seat o sabo sabo tei bo seat kwplai wngkha. Puilano chwng saimalainai Asrambari o Sir Animesh Debbarma tei Ramchandra Ghat o Sir Ranjit Debbarma, Takarjola constituency o Sir Biswajit Koloi, Golaghati constituency o Sir Manav Debbarma, Simna constituency o Sir Brishaketu Debbarma, Mandai constituency o Madam Swapna Debbarma, Ambassa constituency o Sir Chittaranjan Debbarma, Koromsora o Sir Paul Dangsu, Raima Valley o Madam Nandita Debbarma Reang, Korbuk o Sanjoy Manik Tripura, Ompinagar o Sir Pathanlal Jamatia, Kanchanpur o Sir Philip Kumar Reang tei Chorilambo Sir Subudh Debbarma. Tei omohai kheno norok jotono many many congratulations. Omohai kheno dophani bagwi samung khlaidi.